Hola gente, hoy vamos a jugar Tralalelo, tralala, dique. Vamos a ver. Si ustedes no conocen a un tipo por ahí, que ahorita ya voy a subir un video, les pido que les den su like, que se suscriban, igual a mí. Ahora vamos a probar. No va a estar jugando él conmigo porque está por allá lejos. Bueno. Saben, se acerca memes domingos. Entonces preparen ese tropa. Quieren ver un truco, miren. Con el Turbo Shin, jujaja. Se puede mover más rápido con este truco que me YouTube. Si hacen esto así, miren, pueden salir volando, miren. Es más rápido este. Este lo acabo de conseguir recién. Miren, pues lo podemos lanzar. Hacer así. Y si no le gusta, le pueden lanzar una. ¿Cómo no se lanzó? ¿No? Toma. Ahora, miren esto. Si lo doy 2 veces saltar, miren. Ahora si intento hacer con este trucazo, miren. Sale más. ¿Vieron? Como un tiburón sale así parado en nada que no. Es un tico bueno si lo tenés al tiburón. Sale ahí parado así. Nah. Si lo vieron en el video de mi compadre, de ese compadre, de ese bro, es porque es mi compañero del colegio. No se nos pregunten nada, si saben, si preguntan. ¡Me atoré! ¡Mi pie! Allá. Miren esto. Agárrate. Agárrate. Ahí está, miren. Yumba. Acá en el tiburón se puede hacerlo, ¿vieron? Me ataque, te lo sacan, ¿vieron? Es más facilito así, miren. Era un tip que les quería ensayar ahorita. Ya, chao, que les voy a tralar el kit del meo.